Ahmad Irfan Arya Dinata, nomor absen 8 dari kelas 11 TKR 2. Saya akan sebelum melakukan praktek proyek untuk tugas PAS, tugas PMKR, untuk melakukan semuanya menggunakan WordPad terlebih dahulu. Setelah memakai WordPad untuk menjaga keselamatan supaya tidak ada yang celaka. Menggunakan sepatu. Itu video kok di awal. Wih, so, mulai contoh. Urutannya apa sih? Berarti setelah semuanya siap, kita akan pergi untuk melakukan praktek. Saya akan melakukan pemeliharaan alat. Ini ada kunci momen kecil. Kunci shock. Terus sini ada beberapa kunci ring, obeng main, sambungan shock, sambungan stang shock, sambungan stang shock pendek, dan panjang, palu plastik, kunci shock, kunci T1014, kunci momen besar. Ini ada hidrometer. Terus ini ada dial gauge. Terus ada vernier kaliper atau jangka sorong. Ada jangka sorong yang besar. Jangan lupa kembalikan alat-alatnya. Saya akan memasang paket kompor terlebih dahulu sebelum mengecek sistem AC.
Bisa dicari di sore kita di ada Anak sakit. Ayam anan. Anus ya Allah. Lihat buku manual dan spesifikasi tahanan injektor. Periksa injektor bahan bakar esi, periksa tahanan. Kondisi spesifikasi 12 ohm pada 20 derajat dalam kurung 16 derajat Fahrenheit. Kemudian rangkaian injeksi bahan bakar dari baterai menuju filament menuju ruang mesin satu big dan ke EV ke ED1 ke relay EV. Kemudian dari ruang mesin satu big ke AM1 menuju ED2 ke kunci kontak. ini uang kudus no. Kemudian Berat telepon sih. Kemudian baca wiring sistem bahan bakar yang berhubungan dengan opening relay. A. Relay 85 menuju fuse block E atau G, kemudian ke kunci kontak. Kemudian yang B, relay 30 menuju ID1, kemudian ke EV, tubir ruang mesin, ke filament menuju baterai. Kemudian yang C, relay 87 langsung menuju ke injektor. Setelah itu tentukan letak EV main relay terletak di bawah setir. Saya akan mengecek tegangan baterai dengan 50 DC.
Oh. Cewek praktek nah. Volume pada baterai. Baik. Gigi kok. Nomor. Iki ngopo HP-mu? Kondisi terminal pada baterai. Jelek. Kondisi bodi bagus, tidak ada gelembung. Mengecek berat jenis menggunakan hidro. Iya, berber iki Krisna. Ayo. Iki wis kowe iki. Wis ana iki. Aku kan di yang Berkau lho iki. Hidrometer. Lihat Mas sama aku wedi kok dadi video ngono ora jelas. Agak, Pak. Waduh, yang video hilang aja. Malaysia. Apa dhisik? Tutup kembali. Setelah itu bersihkan. Tahan. Pak. Sini saya akan mengecek radiator. Pertama-tama kita cek selang yang dahulu. Oke, selang. Kita cek kondisi tutup radiator. Menggunakan tekanan 0,3. Ini jika dipompa mau turun berarti kondisinya baik, tutup kondisinya tutup radiator baik.
karena di sini reservoir tanknya tidak ada, kita akan tahu yang namanya reservoir tank. Untuk mengecek reservoir tank, ini reservoir tanknya air di antara upper dan lower, berarti kondisinya baik. Lalu kita akan mengecek kebocoran pada radiator. Untuk memeriksa kebocoran pada radiator, seharusnya ini berada di 1 dan tidak bisa turun karena ini alatnya memakai seadanya untuk praktek. Jadi ini ada tidak bergerak, berarti kondisinya baik. Pastikan semua alat kembalikan kepada tempatnya. Dan tutup kembali radiator. Setelah ini kita akan melanjutkan ke yang lainnya. Kita akan lanjut pengukuran sensor, pertama pengukuran PAT. Saat menggunakan meter dengan kali 1. Kita kali terlebih dahulu. Standarnya 2,21 ohm. Setelah itu pengukuran TPS. Saat terbuka penuh, standarnya 1,98 sampai 9,16 kilo ohm. Untuk terbuka penuh kita akan minta bantuan ke teman. Mas, bantu mas. Iya, sebentar mas. Setelah itu tertutup penuh. Setelah itu yang terakhir ini injektor. Injektor menggunakan kali 1. Ini tuh kita kalibrasi terlebih dahulu.
Dan kita akan melanjutkan ke yang lainnya. Saya akan mengecek FV menggunakan engine scanner tool. Visor. Bili-bili bala-bala. Ha. Bili-bili bala-bala. Ha. Engine kolan temperatur 0,86 derajat Celcius. Intake air steaming heavens 0,3,5. Engine revolution speed 0,144 m. Manifold absolute pressure 0,8. Sudah, saya akan lanjutkan ke tugasnya. Harus menggunakan alat yang namanya gas analyzer. Untuk menunggu reaksi. Ini kita tunggu untuk alatnya reaksi terlebih dahulu. Praktek listrikan, Mas. Listrikan. Baik, Pak. Listrikan. Mas, listrikan, ya? Yang kunci ya? Ya, mau video radiator ya. Cuy. Wakil ya.
Fokus ada nenda ah, jadi ini mobil ya. Kita tunggu 20 detik. Setelah itu masukkan alat. Nah, sudah ready, masukkan alat ke dalam jok. Amerika kowe ya Mas. Akan sebagai temanmu, kasih sayangmu, cintamu cenuk-cenuk. Tekan ESC, tunggu selama 1 menit. Sini kapi, res laku be kita wentak berapi. Yo kan nak gun. Persiapan dulu bulan. Tunggu selama 1 menit. Sini kapi, res laku be kita wentak berapi. Yo kan nak gun. Sini kapi, res laku be kita wentak berapi. Yo kan nak gun. Sini kapi, res laku be kita wentak berapi. Yo kan nak gun. Persiapan dulu bulan. Untuk persiapan mengenalkan hasilnya, kita tekan hold. Hasil CO rating 0,04%, HC 221 ppm, CO2 rating 7,8, 24,80%, ABT 2000, AFR 0A 0,0. Setelah semuanya sudah, kita tekan ESC untuk mengembalikan dan matikan alat. Setelah itu matikan mesin. Setelah sudah semuanya selesai, kita akan lanjutkan ke praktek yang lain.